Akhirat alias meuninggai donya. Nampak ucap kan? Hana. Nyan teumasuk maté dalam kehinaan. Ya, maté dalam kehinaan. Maka jih sembahyang, walaupun geutanyoe dalam keadaan miskin, geutanyoe hana harta lagée gob punya harta, ya namun sembahyang bék tuwoe. Sabab pakon? Tanyoe nyoe ka neubi nikmat iman. Ya, nikmat iman lam dada tu. Nah, nyang paleng kaya apa? Nyang paleng meuhai iman. Nyoe tanyoe beriman, bék tinggai sembahyang. Nah, meunyoe hana sembahyang, iman nyang ka na nyan mandum gadôh. Bacut-bacut, bacut-bacut, bacut-bacut gadôh. Pakon? Keunan keu hadis Nabi, "Al-imanu uryanun walibasuhu taqwa." Iman itu telanjang, iman itu teulhon. Pakaiannya iman, takwa. Apa itu takwa? Imtisalu awamirillah wajtinabun nawahi sirran wa alaniyah. Ya, menjunjung tinggi segala perintah Allah Subhanahu wa Taala dan meninggalkan segala bentuk larangannya, baik secara terang-terangan ataupun secara musam-musaman, secara sembunyi-sembunyi. Ya. Meunyoe ureuëng ka bertakwa, ureuëng nyan berarti ka beuseumayang. Arti peue jih? Ka geutem mubuet suroh. Ya, maka jih iman mantong nyang na lam até tanyoe nyan hana leungkap lom apabila hana, iman nyan hana leungkap lom apabila hana takwa. Maka jih iman geutanyoe harus makin hari makin hari beuteuba iman tanyoe bék nipéh. Ya, inoe na tanyong. Nah, hai. Ét nyoe singoh keunoe, sagoe nyan. Ét uroe nyoe. Ét saat nyoe bak tapike keudroe teuh. Peulipéh, peutubai. Iman geutanyoe harus semakin hari beuseumakin meuningkat, kan? Ya, beuteubai iman tanyoe bék nipéh. Nyoe ék na lheueh tanyoe ék si Raudhah keudeh, peulipéh peutubai. Lipéh. Nah, sagoe keunoe peulipéh peutubai. Wih, tubai. Meunyoe tubai, pertahankan tubai nyan. Meunyoe lipéh, bék pertahankan lipéh nyan. Nah, beuseuring peutubai, katanya. Iman, iman, katanya. Ingat katanya iman laén, iman. Makanya hek. Muda pikiran. Hah? Pikiran bék tu muda lé. Ah, ka, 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 ka. Nyang peureulée peugah peue? Iman geutanyoe harus geutanyoe peuteubalkan iman. Arti jih, tapeukuat iman nyang kana bék goyang gai, peu keuh inong, peu keuh agam. Beukreueh iman tanyoe, bék asé dipeulangoe deungon péng 100, bék asé dipeulangoe deungon janji, janji nyoe, janji jih, keureuja nyoe, keureuja jih. Nyan, bacut demi bacut, dak jeuet iman tanyoe harus meuningkat. Bék meunurun. Bék tipéh. Beuteubai. Nyan muphom jih. Ka. Nyang keudua, matinya dengan sangat lapar. Nyan. Geubri siksaan singoh tatkala maté ureuëng nyan, ureuëng-ureuëng nyang hana tamseumayang ataupun nyang meuringan-ringankan seumayang, lam keuadaan lapar maté geuh nyan. Sabab geupeugah, sidroe-droe ureuëng nyang hana seulamat imannya, nyang iman geuh nyan tipéh that-that, watée maté singoh trok godaan demi godaan. Ya, sabab geupeugah watée nyan watée trok nyawöng tanyoe ka trok bak rukung. Sabab bacut-bacut tanyoe nyawöng bak teuôt, ha? Bak keuieng, ka bak dada. Nyan ka trok bak rukung. Nyan cukôp that grah, geupeugah. Cukôp that grah. Seandai jih geutuangkan ubena ié krueng nyang na lam donya nyoe, hana puléh grah lom. Hana puléh grah lom. Seandai jih ubena ié laôt, ié neupeue-neupeue, ié krueng, ié laôt, ié sungai, ié embon, ié peue lam donya macam, ié mata air, ié peue lom. Air telaga. Air salju. Ubena ié meutujoh macam nyan.